Достар, сәлам. Яңы роликта сығарыға әлі күнді уй юқ ені. Сөнкі мен құрылтайға делегат деп хайланғандан хуң, ризалығымды білдіргендан хуң, құрылтай менге 51 менге Лондондан Өфіге билет тарылғандан хуң, мен делегат боларақ ондай барып, һеҙгә яҡшы ғына онан видео роликтар яһарға уйым барным. Әмәләкин кисә яңы бер хәбәр килеп етте. Башлыҡ администрацияның бер чиновник, ул мине делегаттар списогынан сығарған. Мин исемімді һәм тағы беренсе делегатты бұл исемлектән сығарған. Шуға күрә ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин был ҡоролтайға үҙемдең өлөшөмдө индерә алмаясаҡмын. Әммә ләкин мин үҙемдең идеяларымды, фекерҙәремде һәм тәҡдимдәремде ошо роликтар аша индерәсәкмен. Һәм һеҙҙе лә ошо роликтар аҫтында үҙегеҙҙең тәҡдимдәрегеҙҙе, фекерҙәрегеҙҙе, идеяларығыҙҙы, уйҙарығыҙҙы индерергә яҙып китеүегеҙҙе мин һорайым. Сөнки бөтәбеҙҙең идеялар бар. Кухняла беҙ бик күп нәмәләр һөйләшәбеҙ. Шуға күрә унан сығарып, әйҙәгеҙ ошонда яҙып, беҙ быны иң яҡшы идеяларҙы, ғөмүмән әйткәндә бөтә идеяларҙы ла беҙ ҡоролтайға ебәрәсәкбеҙ. Шулай. Беренсе идея, беренсе минең тәҡдим. Ул нимә? Мәғлүм булыуынса, был 5-нсе ҡоролтай. Ман алда 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе, 4-нсе ҡоролтайҙа булған. Һәм был ҡоролтайҙа башҡорттарҙың үҫешек стратегияһына ҡарар ҡуйыласаҡ. Ул нимә ул стратегия? Әлбиттә, башҡорт халҡының нисек бынан һуң хәрәкәт итеүе, нисек үҫеүе һәм башҡалары. Бынан алда ҡоролтайҙарҙа ла бик күп матур ҡарарҙар ҡабул ителгән. Сөнки уның өҫтөндә бик матур һәм аҡыллы кешеләр эшләгән. Мәҫәлән, 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе, 4-нсе ҡоролтайҙарҙан ҡарарҙары хәҙер ҡайҙа? Кем уларҙан да ишеткәне бар? Бер кем дә ишеткәне юҡ, сөнки улар шул исполком ҡоролтайҙың исполкомының архивында бер ҡайҙа саң булып яталар. Сөнки бер кемгә лә ҡыҙыҡлы түгел. Ҡоролтай беҙ беләбеҙ нимә өсөн үткәнен, быйыл нимә өсөн үткәнен беҙ бөтәбеҙ беләбеҙ, сөнки һайлауҙар килә. Эште күрәтер кәрәк. Шуға күрә мин беренсе тәҡдимем шул ҡоролтайҙа, шул стратегия ҡарарын алғанда, шул стратегияны тормошҡа ашырыу өсөн бер проект офисын булдырыуын һәм уның өҫтөндә шул әлеге көндә ҡоролтай исполкомының рәйесен ҡуйырға һеҙгә тәҡдимем бар. Һәм ай һайын, аҙна һайын был кеше һәм йәки булған был команда был стратегияны тормошҡа ашырыу өсөн нимәләр эшләгән һорауҙарын яҙып, уларҙан һорап торорға. Йәки булмаһа, икенсе ҡоролтайға әйттем, ул ҡарарҙар онотоласаҡ һәм ул стратегияны бер кем дә иҫкә лә алмаясаҡ. Бер миҫал olarak, мәҫәлән, 2017-2018 йылдарҙа Башҡортостандың үҫеш стратегияһы тураһында 2030 йылға тиклем күпме анда сюжеттар сыҡты, күпме БС-ла һөйләнеләр, нисек унда эшләнеләр өҫтөндә. Әммә ләкин хәҙерге көндә бер кем ул стратегия тураһында ишеткәне бармы? Кем ул стратегияны тормошҡа ашыра? Йәки булмаһа шул уҡ Терра Башкирия тураһында бер кем ишеткәне бармы хәҙер? Юҡ. Сөнки уны турала оноталар. Стратегия ул еңел нәмә. Стратегияны тормошҡа ашырыу ысын мәғәнәһендә ҡыйын нәмә. Шул минең беренсе тәҡдимем һәм был тәҡдимемде мин ҡоролтайға ебәрәм. Дуҫтар, конкурс. Па-па-пам! Иң яҡшы 3 тәҡдим өсөн минән Бөйөк Британиянан бүләктәр көтә. Бәләкәй генә сувенир булһа ла, әммә ләкин, дуҫтар, был видеоны таратығыҙ, дуҫтарығыҙға ебәрегеҙ, үҙегеҙҙең теләктәрегеҙҙе, яратағыҙмы, яратмайығыҙмы был роликтарҙы яҙығыҙ. Һәм ысын мәғәнәһендә үҙегеҙҙең идеяларығыҙ, фекерҙәрегеҙ һәм тәҡдимдәрегеҙ менән әйҙә ошо видеоның аҫтында ҡалдырайыҡ һәм уларҙы бергә алып шул ҡоролтайға ебәрәйек. Сөнки Башҡортостан ул беҙ, башҡорттар ул беҙ һәм шул уҡ ҡоролтай ул беҙ, һәр беребеҙ. Шуға тәҡдимдәрҙе индерәйек. Алға!